Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ ka bondi Kibaaro Network, ka ali bisimilla. Moo moo i too niŋ i kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi NPP sansaŋo le kono, kilimbaaso kumata jee koteke. Moo fele muŋ ye a loŋ ko a ɲapita Ousainou Bai Sankare kaŋ. A ye a londi, a ko a ye ko, i dee, i maŋ feŋ ke politikoo kono muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moolu maŋ a ke jee, a ye moolu toolu kumandi. Ali be wo moyi la kibaaroo kono. A kontineeta, a ye saataroo ke, ka a fo ko moolu munnu ye a loŋ ko i sacrificeta United Democratic Party ye, i ye motoolu dii i la, i ye i la haajoolu tu jee, i ye kuwolu ke UDP ye, muŋ ye a loŋ ko Bai Sankare maŋ a ke, a ye moolu munnu fanaŋ too kumandi, wolu fanaŋ be i kono. Ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo kono. Ate kendiŋo ɲiŋ kiliŋo, a kontineeta, a ko Bai Sankare ye ko i be i use kaŋ ne. Wo le ɲiŋ ti ko i be i taa kaŋ ne, i ye i ke kelelaŋbuloo ti. Anduŋ i si i faŋ bondi UDP diŋolu bulu. Niŋ wo nte i be taa i faŋ je la kuu kono muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Anduŋ moolu ye muŋ loo i ye, i be a fo la, kewo ɲiŋ ye muŋ laa wo fanaŋ kaŋ. Ali be wo fanaŋ moyi la kibaaroo kono. Maintenant ŋa duŋ wo kibaaroo kono, ka ali lamoyi, wo koolaa n si fanundiroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko ŋa wolu le moyi i bulu. Tenturoo aniŋ jeyiroo, a baadiŋyaa telimeri ka ali lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ali abaraka baake ali la lamoyi ko ɲiimaa la. I maŋ kuu ke UDP, fo Abu Sanneh maŋ meŋ ke jee. I maŋ kata kuu ke jee, fo Abu maŋ meŋ ke jee. A maŋ kata kuu ke jee. Lamin Jatta wo taata kasoo le la, wo niŋ Fuseini Dabo. I be Fuseini Dabo meŋ too wuri wurindi la. Fatoumata Jawara taata kasoo le la. Ka taa moo kote moo kote, bari ite maŋ taa kasoo la. Fatoumata Jawara taata kasoo le la de. I be wuri wuri meŋ bee la. Lamin Jatta be siiriŋ, i te wo moyi la faŋ, UDP kuwo faŋ buka hani a fo a daa faŋ na, because UDP sunkanta wo la. Lamin Jatta, i te a moyi la a be UDP kumoo fo la. Koto Bai Sankare, a maŋ kuu ke jee, Bubu Darame ɲolu maŋ meŋ ke UDP. Maimuna Sise Dabo, i ye a loŋ ŋa wo fo le, wo ka motoo le saŋ biriŋ Amerika bankoo kaŋ ka a dii UDP la. Bari ate maŋ motoo saŋ tubaabuduu ka a dii UDP la. UDP-nkoolu ka jiyaa Maimuna Sise, Fuseini Dabo ka jiyaa Maimuna Sise Dabo la koridaa la kono, a la buŋ kono. UDP-nkoolu ka jiyaa a la buŋ kono, Maimuna Sise Dabo la buŋ kono, musu too de, a ka jiyaa a la buŋ kono. Bari i nene maŋ jiyaa ite la buŋ kono. I ye a loŋ politikoo fo i ye a loŋ. Suntu ɲolu ye wo kata kuwo le ke. Fo Abu Sanneh ɲolu ye wo le ke. Salung Kebba Barrow ɲolu ye wo le ke. Bubu Darame ɲolu ye wo le ke UDP, moo kote te baŋ na. Bakary Jarju ɲolu te baŋ na. Bari itolu moyi la kumoo meŋ na UDP ko, bari i ka tara wo dammaŋ ne fo la. UDP dindiŋolu be i use la. UDP dindiŋolu be i use la. Hani niŋ a tara i faŋ, ko i be meŋ niŋ Bai boole le, i be a fo la. Parce que i ka politiki ɲaa meŋ ke wo bula. UDP-nkoolu be a fo la, Bai ye meŋ fo tooɲaa le mu. Bai ye a loŋ meŋ. Ŋa a fo Njai Manneh ye le, Njai wo a kuŋ kata i bulu, kanata i ma. Niŋ i maŋ fata ɲiŋ UDP dindiŋolu ma. I be kumoo fo la, i be UDP, i be fanke la UDP. Haa, Fuseini Dabo ntelu niŋ a ɲiŋ ne ke. Haa, 94, 94. I faŋ ka meŋ fo, Bai Sankare i faŋ ka meŋ fo. I ye a je, nte bere sumaati. I la kumakaŋ i ka meŋ fo. Ite ka tara ali faŋ neni kaŋ ne, i ka tara Yaya Jammeh, atelu mennu ye Yaya Jammeh keloo ke, i ka tara ali bee neni kaŋ. I ko wo tumoo moo ka fili ko beeyaŋ, moo ka fili ko i ka baa fili ɲaameŋ. Wo munta le, i ka a fo le ko, wo tumoo atelu beeyaŋ maalu le mu, wo tumoo ali be Yaya Jammeh keloo la ali beeyaŋ maa. Parce que moo ka fili ko beeyaŋ le ka fili wo ɲaa. Bii moo te fili la wo ɲaa. Bii moo te faa la wo ɲaa. Bii moo te soroŋ na wo ɲaa. Luwaa le be bankoo kaŋ. Bari wo tumoo luwaa te bankoo kaŋ. Yaya Jammeh ka ali fili le, wo tumoo ali ka ke le komi beeyaŋ, ali be keloo la komi ali beeyaŋ maalu. Bari bii ali moo maalu le mu. Woto niŋ i be moolu kono, i niŋ moolu mennu be politikoo la. Barrow mansakundaa, moo mansakundaa le mu. Barrow mansakundaa, hadamadiŋ mansakundaa le mu. Barrow jamaanoo, moo mennu ye a loŋ i hakkiloo beteyaata. Karannaa buka banku samba, mennu hakkiloo beteyaata, mennu kuŋo beteyaata, mennu sondomoo beteyaata, wolu le ka bankoo samba. Niŋ i ko i lafita i kuŋ moolu kono, i be ke la le komi i niŋ moo bee, bari n baadiŋ mu kaari ti, n tundu ɲoomaa loŋ kaari ti, n sii kiliŋ ɲoomaa loŋ kaari ti, i te kuŋ na bankoo kaŋ de. Niŋ i ko i kuŋ duniyaa kono, fo i ye ke moo le ti. Bari niŋ i mu baadiŋo ti, i niŋ i baadiŋ dammaŋ ne mu. Saayiŋ i baadiŋ te nte ti, i niŋ i baadiŋ dammaŋ i taa. Taa forumoo yele, i ye a jiibee fo i ko i baadiŋ dammaŋ walla i tundu kiliŋ ɲoomaalu dammaŋ ne be i la forumoo samba la, i ye a jiibee fo i be a samba noo la. Woto niŋ i lafita i kuŋ duniyaa kono, i ka ke moo le ti. Niŋ i mu moo ti, i niŋ kendoo ka taa, i niŋ kuruŋ ka taa. I ka i laa kuruŋ ye le, a ye taama i kaŋ, i ye a bondi kuruŋyaa kono, i ye a naati kendeyaa kono. Bari ka a fo Yaya Jammeh jamaanoo, nte le ɲiŋ ke le, nte le ɲiŋ, Yaya Jammeh jamaanoo, ali beeyaŋ maalu le mu, ali ye keloo ke komi beeyaŋ. Barrow jamaanoo, i be politikoo le ke la komi hadamadiŋo. Barrow jamaanoo, i be politikoo le ke la komi hadamadiŋo. N be hadamadiŋ jamaanoo le kono, n maŋ tara beeyaŋ jamaani kono. Yaya Jammeh, ali ka moo muta ka, a ka moo soroŋ. A ka moo muta komi baa, a ka moo wuloo, moo ka fili komi wuloo, moo ka fili komi ɲankumoo. Wo tumoo luwaa te bankoo kaŋ. Bii luwaa le be bankoo kaŋ. Wo tumoo Yaya Jammeh ka soojaroolu le bula i la bankoo kaŋ. I be yaayi la bankoo kaŋ taariŋ. Bii wo te jee, poliisoolu le be i la semboo la. Poliisoolu le ka yaayi bankoo kaŋ. Moolu niŋ poliisoolu ka défense le. Bari soojaroolu moo noolu buka défense. Wolu kiti baalu le be wolu bulu. Taa Mali i ye a jiibee, poliisi te le Mali. A bee mu soojaroolu le ti. Dictateur mansakundaa be wo ɲaa le. Taa Burkina ɲolu. Taa Guinée ɲolu. So, soojaroolu le niŋ kidoo ka taa yaayi kaŋ, komi a munta Yaya Jammeh jamaanoo be ɲaameŋ. So, dictateur mansakundaa be wo ɲaa le. Bari bii Barrow jamaanoo, hadamadiŋ mansakundaa le be keriŋ, moo mansakundaa le be keriŋ, moo te fili la ko wuloo. Niŋ i ye a moyi meŋ ye meŋ faa, a ye a faa a la koridaa kono, sunkutee kambaa niŋ faa. Bari i te a fo la soojari ye i faa, poliisi taata i kamma, a taata i buŋ kidoo la suwo kono, walla i taata sappi i kaŋ suwo kono. Bii wo jamaani te keriŋ. Bari i faŋ ka a fo tumoo moo ka fili ko wuloo, moo ka fili ko ɲankumoo, wo tumoo ɲankumoolu niŋ wuloolu niŋ baalu niŋ saajiyolu niŋ turutoolu niŋ ɲaamaatoolu niŋ beeyaani niŋ suluwoolu niŋ hakkili kuumaalu, wolu le be wo tumoo. Bari bii Yaya Jammeh jamaani te keriŋ, bii moolu le be jee. I karanta i maŋ karaŋ, i be ke la hadamadiŋo ti i kuŋ moolu kono. I be ke la moo le ti. Tubaaboolu nii maŋ deŋ baadinyaa la. Bari nii denta mooyaa la, mooyaa la konoo fanoo ta baadinyaa ti. Wo le ye a tinna i ka boyi yaa, i ye taa wandi, i ye taa musoo ɲini, mooyaa le mu. Muŋ ne na i buka i baadiŋ musoo dammaa ɲini? Muŋ ne na i buka i bariŋ musoo dammaa ɲini? Bariŋ musoo dammaa, muŋ ne na i buka wo ɲini? I baamaa la family, muŋ ne na i buka wo musoo ɲini? So, niŋ i ye a je moo ka musoo ɲini wandi yaa, mooyaa le mu. Karaŋ buka duniyaa samba de. Mooyaa le ka duniyaa samba. Doo keta jali ti a maŋ karaŋ. Salifu Keita, Keita maŋ ke jaloo ti. Keita mu mansariŋ ti, bari Salifu Keita jaliyaata. Umu Sankare, numu ɲamaloo loŋ. Sankare maŋ ke jali ti, bari Umu Sankare keta jaloo ti. Ali be faamuyaa la duniyaa kono, fo ali ye faamuyaa le. Niŋ i ko Mandina taarikoo, Salifu Keita maŋ ke jaloo ti, bari Mali kono Salifu Keita jaliyaata le. Bari Maliyeelu buka a fo de. Parce que jaliyaa, wo maŋ ɲiŋ miiniŋ doroŋ komi, haa, ite dammaŋ ne mu jali lasiloo ti, hani. I be kuu loŋ na, i ye kuu koto loŋ. Mooyaa fanaŋ, niŋ i lafita i kuŋ bankoo kaŋ, niŋ tubaaboolu maŋ ke baadiŋ ti. Niŋ tubaaboolu maŋ ke baadiŋ ti de, anduŋ maŋ ke siiɲoo ti. Niŋ i maŋ naa niŋ. Niŋ Araaboolu le mu diina kiliŋ ɲoo ti. Niŋ Araaboolu le denta misilimeyaa la. Bari m maŋ kuŋ Araaboolu yaa. I ye a loŋ misilimoolu, niŋ ali maŋ ɲiŋ tooleeyaa bula, m be m faŋ tooleeyandi kaŋ ne de. Niŋ ali maŋ ɲiŋ futabaliyaa, m maŋ ɲiŋ talaa, meŋ be n kuŋ kono moo talaa. I si a fo i yamfata kaari ma, bari wo maŋ yamfa ite ma. Haa, wo be seneyaa la. Bari ite be noo la le de. Niŋ ite faata butu, ite niŋ i la junuboo. M maŋ yamfa moo ma bii, m maŋ yamfa moo ma sooma. Ndandu nte buka yamfa moo ma. M maŋ yamfa moo ma ɲiŋ political kuwo. M maŋ yamfa moo ma bii, Ala niŋ sunkari luŋ baa horomoo to. M maŋ yamfa moo ma bii, Ala niŋ sali luŋ baa horomoo to. Feŋ feŋ kuma fo ntelu ma, m maŋ yamfa i ma. Nte maŋ yamfa moo ma de. Hani moo kiliŋ m maŋ yamfa a ma. Anduŋ, Alamaa Ala ye kiitoo teŋ naa teema. Kiitoo, a wo, ali diyaakuyaa, Ala ɲatoo ke la le. Parce que muŋ ne mu, Ala ndammaalu teema, Ala buka yamfa wo to. Niŋ ali maŋ ɲiŋ naafikiyaa diyaamoolu bula. Nte de, nte buka yamfa moo ma, Ala niŋ sunkari luŋ baa teema, m maŋ yamfa hani moo kiliŋ. Anduŋ m maŋ lafi moo kiliŋ ye yamfa m ma. Ali la ɲiŋ naafikiyaa diyaamoolu, niŋ ali la ɲiŋ talaba talaba diyaamoolu. Ɲiŋ social media wuliyaa foolu. Niŋ m be ɲoo entertain la ŋa ɲoo entertain. Niŋ m be ɲoo feŋke la ŋa ɲoo. Bari faniyaalu niŋ wuliyaalu. Nte de m maŋ yamfa moo ma de. Hani moo kiliŋ m maŋ yamfa a ma. Anduŋ m maŋ Ala batu laakira kuu, laakira kuu batu. Wo le ye a tinna niŋ ŋa meŋ je a faata saayiŋ, n ka a fo yoo, wo faŋ be tara n kara. Nte buka duwaa faŋ ke saayiŋ. Nte duwaa ke la misilime ye faŋ. Moo moo faata saayiŋ nte te duwaa ke la. Because naafikoo ɲanta faa la le, walla a daa ye jani. Nte maŋ a loŋ ali ye a loŋ. Hadamadiŋ meŋ be social media, a mu social media nkoolu le ti. So, wolu mu diyaamulaalu le ti. Wolu mu agenda fo i la politician fo i la agenda ye siyaa, i la TikTok le siyaa. So bari, ɲiŋ opposition ka tara ali pousser la, i be ali feŋke la, ali be kuu maa la meŋ ŋa a loŋ ka a fo ko nafaa te a la. Ɲiŋ Yaya Jammeh keloo, ali faŋ ka meŋ, beeyaŋ keloo loŋ. Yaya Jammeh ka sappi ali kaŋ, ka ali muta, ka ali wulundiŋ faa. Ali be taa fo la moolu ye ntelu ye Yaya Jammeh keloo le. Yaya Jammeh keloo fo ntelu be duŋ na Yaya Jammeh jamaanoo le. Messi na jamaanoo, Cristiano na jamaanoo, Ronaldo baa na jamaanoo, Pelé na jamaanoo, Romario na jamaanoo, Amondike ɲolu niŋ jamaanoo, kata Zidane na jamaanoo, Casillas ɲolu na jamaanoo, Raúl ɲolu niŋ jamaanoo, Iniesta ɲolu niŋ jamaanoo, Xavi ɲolu niŋ jamaanoo, Vinicius na jamaanoo, Haaland na jamaanoo, Mbappe na jamaanoo, Rodrigo ɲolu niŋ jamaanoo, Jawara jamaanoo, Yaya Jammeh jamaanoo, Siriŋ Tuubaa jamaanoo kele. Bunu Jeng ɲolu ye jamaanoo ke. Alhaji Sheikh Tijani ɲolu ye jamaanoo ke. Bii Barrow jamaanoo, alitelu ko ntelu be n doŋ na Yaya Jammeh jamaanoo la. Ntelu ye ɲiŋ ke le Yaya Jammeh jamaanoo. Ntelu ye ɲiŋ ke le feŋke jamaanoo. Fo ite dammaa na, fo Abu Sanneh ɲolu ye a ke le, i niŋ wolu ye a ke ɲoo la le. I niŋ Suntu ɲolu ye a ke ɲoo la le. Maimuna Ceesay Darboe ka motoo le saŋ Amerika bankoo kaŋ ka a dii a ma, a ko i taata UDP kaɲandi la. Fatoumata Jawara musoo taata kasoo la. Ite be loo la waati wo waati, Hussein Darboe, ntelu ye ɲiŋ ne ke, ntelu niŋ feŋke ɲolu ye ɲiŋ ke, moo ka faa fo wuloo, moo ka fili fo baloo. Parce que alitelu, ali ye beeyaŋ politikoo le ke. Yaya Jammeh kara ali muta ko beeyaŋ. Barrow te wo ke la. Barrow te wo ke la. Wo tumoo beeyaŋ maalu le mu, ali beeyaŋ maalu le mu. Beeyaŋ ka taa wo ɲaa le, Yaya Jammeh fanaŋ kara ali muta ko beeyaŋ. A kara ali muta ali fayi jana. So bii moo le be keeriŋ hadamadiŋolu. I be ke la moo le ti i ye kuŋ moolu kono. I be ke la moo le ti i ye kuŋ NPP kono. Niŋ i maŋ ke moo ti i te kuŋ na NPP kono. Ka a fo n karanta NPP, n maŋ lafi karaŋ na la, nte lafita hakkilimaalu le la. Ali be tubaabu duu jaŋ, fo ali be mansakundaa dookuwo la? Ali be mansakundaa dookuwo la jaŋ baŋ? Ali maŋ tara mansakundaa dookuu la jaŋ. Ali be muŋ dookuu le la? Ŋa a miira ali be tubaabu duu jaŋ, ali be moolu le bulu dookuwo la. Wo moolu te tubaaboolu la i fansuŋ dookuwo le mu. Ali ye patron soto. A maŋ ke ali be mansakundaa le dookuwo la. So niŋ i UDP-nkoolu ka tara i puuse la, haa ntelu ye ɲiŋ ke le, haa feŋke teŋ, yaa ntelu ye ɲiŋ ke le, haa fo teŋ baŋ, Barrow melu be a bulu, feŋke be safeeroo la jana, feŋke be siiriŋ biroo to, NPP la biroo teŋ, NPP feŋkoo teŋ. Ntelu NPP-nkoolu dammaalu. N dammaalu si ɲoo feŋke to mani puru kuwo meŋ be keeriŋ, n dammaalu ye arrêté wo la. Bari UDP-nkoolu kana i use. N dammaalu la kuwo mu n dammaa, bari kami ka kuma fo to dankoo to opposition le, i ye meŋ fo tooɲaa le mu, i ye meŋ fo feŋ tooɲaa le mu, i ye a loŋ baŋ i ye meŋ fo tooɲaa le mu. A maŋ i nafaa de. Ɲiŋ Yaya Jammeh kuwo, ali ye keloo ke, ali ye keloo ke, moo te ali dankuŋ na. Moo te i lamoyi la i la. Yaya Jammeh kuwo, moo te i lamoyi la i la. UDP n ka programme niŋ i maŋ a bondi i kuŋ kono, moo te i lamoyi la i la. M maŋ a miira i be kuwolu kalama. Hani moo kiliŋ te i lamoyi la i la. Ntelu ye ɲiŋ ke ya, feŋke jamaanoo, ntelu ye ɲiŋ ke le, feŋke ɲolu faata, feŋke kaaɲi ɲolu faata, kaaɲi baaɲi ɲolu ka faata, feŋke fele siiriŋ biroo to, NPP la biroo to, niŋ a maŋ ke safeeroo, niŋ a maŋ ke feŋkoolu ti. Wolu maŋ politikoo ke ɲiŋ kaŋ ko niŋ i naata i be n joo la kodoolu la. Wolu ye politikoo ke ɲiŋ kaŋ ko Yaya Jammeh ye taa doroŋ a banta. I ye feŋ soto, i maŋ feŋ soto, wo le mu i ye a ke bankoo ye. Bari kaatu i dante la, ntelu ye keloo ke le feŋke, ali ye keloo ke Barrow kooma le baŋ? Atelu ye keloo ke Barrow kooma le? Ali be a fo la ŋa keloo ke, fo ali, a futa baŋ, a keta Barrow kooma le baŋ? Ite si keloo ke tambi Fabu Sane la. I si keloo ke tambi Suntu Ture la. Bakar Jaaju ɲolu. Maimuna Sise Dabo meŋ ka motoo saŋ biriŋ Amerika bankoo kaŋ ka a dii Fusen Dabo la. Bii wo ye a daa bo UDP kuwo to. Atelu wolu UDP, UDP. Aya, maŋ teŋ, ntelu ye ɲiŋ ne ke le, UDP ŋa koto. Atelu si a ke ɲaa wo ɲaa, Maimuna Sise Dabo meŋ ka a fansuŋ motoo saŋ, musoo niŋ a ke, musoo niŋ a la faanoo. A ka motoo le saŋ Amerika bankoo kaŋ. Wo koolaa yu, niŋ i bota fo Gambia bankoo kaŋ, i taata fo Amerika, i ka jiyaa musoo niŋ a la faanoo la koridaa kono, i nene maŋ jiyaa ite la koridaa kono. Atelu si kata kuwo ke, ate Maimuna Sise Dabo la. Nte niŋ ali be diyaamu la UDP kuwo la fo a ka m malu le. Nte le kata kuwo ke UDP, niŋ ali be diyaamu la a ka m malu le. Parce que moolu le be jee mennu ye a loŋ Maimuna Sise Dabo ɲolu. Bii wolu ye bataata, wolu ye foɲo. Lamini Jaata ɲolu, wolu taata kasoo la bii, i buka wolu moyi faŋ, wolu la haaju te UDP kuu to faŋ, i la haaju te Bubu Darame ɲolu. Bari ite si tu loo la doroŋ UDP dindiŋolu be fo, ŋa a fo i ye le foɲo politikoo la. Politikoo bula. Parce que saayiŋ hakkilimaalu le be social media. Karaŋ naata jaŋ. Mennu ye domandiŋ karaŋ doroŋ moo saayiŋ imaamoolu banta. Doolu be diyaamu la i faŋ ye dila i ko itelu mu imaamoo le ti. Parce que i ye domandiŋ karaŋ doroŋ a banta, a be fuuta, a be bota, a be taata. So, ayi ɲiŋ mennu ye domandiŋ karaŋ, wolu le fuuta a bee ti. Wolu le fuuta a bee ti. Ala ko, n na lonnaalu mennu ye a loŋ i ye loŋ. I buka a bondi moolu ye ɲoo to fo i ka moolu filindi, wolu le mu n na jahannaba dimbaa ti. Bari i buka lonnaalu moyi i ye wo fo ali ye de. Ala le ye a fo, a ko a la lonnaalu, wolu le foloo mu a la jahannaba dimbaa ti. Meŋ ŋa a loŋ a be moolu filindi la. Meŋ ŋa a loŋ a be kumoolu fo la dankoo doroŋ moolu si fili. Ala ko wolu le foloo mu a la jahannaba dimbaa ti. Gambia lonnaa jamaa bi jee, wolu le foloo mu Gambia la jahannaba dimbaa ti. Ɲiŋ social media lonnaalu ɲini, itelu le foloo mu jahannaba dimbaa ti. I ka ɲiŋ meŋ fo ko haa, moolu faata lopitaanoo to, moolu faata jana. Atelu maŋ a loŋ lopitaanoo kummaata le. M be a fo la i ye foloo, m be a foloo la i ye tubaabu duu la. I nene ye a moyi tubaabu duu, walla Afrika bankoolu kaŋ, hani dictateur mansakundaa, biriŋ Nigeria, hani Gambia meŋ Yaya Jammeh bota jee. I nene ye a moyi ko moolu faata lopitaani, i be président kiidindi la wo la. Atelu maŋ a loŋ lopitaanoo garantita le. Yaya Jammeh fo Ebola maŋ naa jamaanoo. Yaya Jammeh fo a maŋ Iboro Jaaroo ke. Biriŋ commissionoo loota Yaya Jammeh too to, TRRC, Essa Faal be baluuriŋ. I neene ye a moyi Yaya Jammeh too fo ko moolu faata lopitaanoo to, Yaya Jammeh a be duŋ na wo juloo la, i neene ye a moyi le. I ka a fo le ko a ye soojaaroolu le samba moolu kaŋ ka taa sappi i kaŋ. Bari bii, ali te a fo la bii, Barrow ye soojaaroo samba ali la suwolu kono ka taa sappi ali kaŋ. Poliisoolu bi taa le i ye kumoolu fo ali ye, i naa ali kacca, wo niŋ ali maŋ soŋ luwaa meŋ na i ye ali arrest walla niŋ i ye duŋ ɲoo la. Bari i te sappi la ali kaŋ wo ɲaa, komi Yaya Jammeh jamaanoo ka meŋ ke. Bari moo faa lopitaanoo to, ali ka meŋ fo. Kaari ɲolu, Yaya Jammeh jamaanoo moo joli le faata? Baba Jobe maŋ faa, moo doolu maŋ faa? I maŋ moolu faa? Ite ye a je moolu mennu taata lopitaanoo to, mennu ye a loŋ i taata lopitaanoo to. Baba Jobe dammaŋ, dammaŋ, dammaŋ ye hadamadiŋ meŋ nafaa, a ye hadamadiŋ meŋ karandi. I ye wo loŋ ne. I ye wo moo kende faa le. Bari ite nene ye a moyi le mansa meŋ be siiriŋ ko dindiŋ le faata lopitaanoo to, walla moolu le faata lopitaanoo to, i ye wo mansa kiitindi wo la. Duniyaa muumee bee i nene ye a moyi le. Duniyaa muumee bee i nene ye a moyi le mansa meŋ be siiriŋ. I ko i ye a la National Women Mobilisation, i ye a kiitindi, wo be parti dookuwo le la. Wo maŋ tara banku dookuu la. Bankoo yaa, wo be parti le. I nene ye a moyi moo meŋ te mansakundaa dookuu la, buloo te mansakundaa kodi kono. Yaya Jammeh la National Women Mobilisation, i nene ye a moyi le ko Yaya Jammeh ye kodoo dii a la commissioner ye a too fo, i nene ye a moyi le. Ali be boyi, ali be moolu tuumi la, ali be kumoolu fo la. I nene ye a moyi le, Yaya Jammeh mansakundaa, i ye Yaya Jammeh la musoo tuumi, Sainabou Jammeh, ko a ye bankoo kodoo tiɲaa, i nene ye a moyi le. Futuu musoo, i ye a loŋ niŋ ali maŋ duniyaa loŋ. Niŋ ali maŋ duniyaa loŋ, fo ŋa duniyaa fo ali ye. Jammeh ye a la mansayaa ke le. Commissionoo loota, i nene ye a moyi le i be Sainabou Jammeh tuumi la baŋ? Ko a ye Gambia kodoo tiɲaa, walla a ye Gambia kodoo ke teŋ, muŋ na ali ka Fatoumata Barrow too fo? Fo Gaddafi buka kodoo dii Sainabou Jammeh la? I nene ye a moyi le Yaya Jammeh jamaanoo, Katolikoolu la, Katoliki bankoo le ye kodoo dii n na, commissionoo loota wo kaŋ, i nene ye a moyi le. Commissionoo ka loo meŋ kaŋ, wo mu kansuloo le ti, meewolu, tundoo la kodoo be mennu bulu. Bii, tundu wo tundu bii, niŋ a kodoo tiɲaata, i te commissionoo loo Barrow kaŋ de. I be a loo la ali la kansuloolu le kaŋ aniŋ ali la meewolu. Wo le ye a tinna commissionoo be looriŋ. Niŋ i ye Basse fo, i buka fo Dai Danso. Niŋ i ye Brikama fo, i ka jommaa le fo? Sirifo Sonko taa maŋ seneyaa. I buka Yanks Darboe fo bii? Talib Bensouda be jee. Rocky Marreh Glue be jana. Landing Sanyang be jana. Niŋ commissionoo loota, ali be meŋ fo la tundoo to, i ka wolu le too fo. Wolu le kara la naamoo tiɲaa. Mansakee ka taa dibitee buŋ na kono, a ye kodoo taa, a ye dookuwo ke, a ye pileenoolu banku niŋ banku, a ye wolu dadaa, pileenoolu ye taa. I la moolu taaɲaa ye bii, Gambiyanoo lafita taa la a la bankoo kaŋ, a ka taa le. Niŋ a tara Gambiyanoolu lafita pileenoo taa la, i buka taa noo, wolu le mu mansa la dookuwo ti. Sila baa le dookuu, highway baa le. Lopitaanoo to, ali la naamoo be Talib Bensouda meŋ bulu, ali la naamoo be Rocky Marreh Glue ɲolu mennu bulu, wolu le ɲanta booroo saŋ na lopitaanoo to. Niŋ moo faata bii, i be wolu le la muta la. Ali la booroo, ali la naamoo be wolu le bulu. Bitiki baalu mennu be joo kaŋ, ali la bitikoolu ɲiniŋ. Kantiŋolu mennu be joo kaŋ. Siloo ɲiŋ kaŋ, moolu be bori kaŋ siloo ɲiŋ meŋ kaŋ, a bee naamoo be ali la wo kansuloolu le bulu, ali la wo meewoolu. A te Barrow bulu de. President Barrow niŋ a be bankoo kodoo taa, a be taa dibitee buŋ na kono, a la minister be taa jee le. A ye kayitoo samba, ali ɲiŋ dii n na. Niŋ a ye dookuwo ke, niŋ dookuwo tootuta, walla kodoo meŋ tootuta, a ye dookuwo ke a pareeta, a be taa le sanji luuloo niŋ a be naa sii la. A ye taa a be ɲiŋ mennu dookuuta dibiteelu ye a bondi ɲoo to. Bari atelu, ali be Barrow tuumi la, ali be a la musoolu tuumi la. I nene maŋ a moyi commissionoo ye Yaya Jammeh la Sainabou Jammeh tuumi. I nene maŋ a moyi Tuuti Faal meŋ folota a bulu, commissionoo ye a tuumi. Yala ali faale duniyaa kuwolu loŋ, ali ye kuneŋ. Yaya Jammeh la National Women Mobilisation, i nene maŋ a moyi commissionoo ye a too fo. Wo be parti dookuwo le la. Muŋ na a tinna NPP la National Mobilisation, muŋ na a tinna ali ka wo tuumi? Wo fanaŋ be parti dookuwo le la. Parti dookuwo, parti la feŋ ne be a bulu, bankoo la feŋ te a bulu, a buloo te bankoo la kodi la. Muŋ na a tinna ali be wo tuumi la? Muŋ na a tinna ali ka a tuumi? Bankoo la naafulu te wo bulu, parti la feŋ, president be a fo la parti la ɲiŋ ke teŋ, parti ɲaatonkoolu. President niŋ a ye meŋ samba hijoo la, a maŋ a samba hijoo banku kuu la. A ka a samba hijoo la a la parti la kuwo le la. Mansakee, i nene maŋ a moyi duniyaa le kodoo dii a la, Amerika le kodoo dii n na. Walla i ko Saudiya le, China le kodoo dii n na, walla dulaa kote i be mansa samba la kiitoo la, walla i be a soroŋ na la, i nene maŋ a moyi. Macky Sall fele a jiita, i nene te a moyi la Macky Sall, tubaaboo le, Faransi ye kodoo dii a la ko i be commissionoo loo Macky Sall kamma. I kara a fo le mansakee, a ye soojaaroolu le bula i taata moolu buŋ kidoo la, walla i taata sappi moolu kaŋ. I kara wolu le konti. Banta. Yaya Jammeh ka a fo ɲaadii le? A la jonkulaalu le sappita moolu kaŋ, a la jonkulaalu le ɲiŋ ke, a la jonkulaalu le, i ka a kiitindi wo la. Hani a la bayiloo ɲolu mennu be Amerika, mennu be Ousmane Sonko ɲolu mennu be jee, i ka muŋ ne fo? Bari i nene ye a moyi le ko bankoo la naafuloo ye wo le tiɲaa kodoo te, i ka a moyi le. I ye a loŋ fo ali kuneŋ. Ali be fahaamuyaa la le. I la kodoo be nte la saayiŋ, niŋ ite ko i la kodoo be n na, nte ko i yamfata, doo ko a maŋ yamfa. Saayiŋ meŋ be jee niŋ ŋa a joo duŋ? Bari moo faa i ka roo le konti. Anduŋ lopitaanoo to i nene bukoo konti mansa la, ka a fo mansa la ye moo faa, duniyaa muumee bee moo nene bukoo konti. Lopitaanoo garantita le. Lopitaanoo maŋ ke baatara feŋ ti. Yaya Jammeh naa la Yaya Jammeh yaa. I nene te a moyi la lopitaanoo to ko moo le faata jee, i be Yaya Jammeh tuumi la a la. Walla i be Yaya Jammeh be commissionoo loo la a kamma wo la. I nene te a moyi la. Macky Sall bota jee, i nene te a moyi la Macky Sall. Moolu mennu faata lopitaanoo to Macky Sall le faa, i nene te a moyi la. I te a moyi la hani, ɲiŋ duniyaa kono ɲiŋ mansaalu mennu be jee, i ka a fo le soojari mansakundaalu, i ye kidoo le taa, i ye moolu ke teŋ ne, i ye moolu le bula, i sapita moolu le kaŋ. Bari sunkutundiŋ niŋ kambandi be ɲoo fenke la, a be diyaariŋ i teema, Kuyatee teema, i ye ɲoo soo muroo la, mansa la muŋ ne be wo to? A daalaŋ polisoolu ye i muta. Bankoo meŋ maŋ diyaa, moo buka taa wo to. Bankoo meŋ maŋ diyaa, i buka plane soto i be jii la jee, Mali, moo buka jii noo Mali bii. I ka jii Côte d'Ivoire le, wo ye jii Sénégal. Mali hani taxi te jee. Bankoo meŋ maŋ diyaa, wadani le tara jee, wadanoo, i te a moyi la wo to. Niŋ subaa siita i te wadani moyi la. Ali i dila niŋ Ala niŋ a la kiilaa la, Gambiyankoolu. Niŋ ali be laariŋ somandaa, ali buka wadanoo moyi. Banku meŋ maŋ diyaa, i te wadani moyi la nuŋ. I ye a loŋ niŋ ali be diyaamu la, ali ka diyaamu ali ye meŋ loŋ. Bankoo meŋ ŋa a loŋ a maŋ diyaa, i te wadanoo moyi la wo bankoo to. Niŋ ite ko Gambia maŋ diyaa, saayiŋ banku kiliŋ fo n ye, daameŋ diyaata. Banku kiliŋ fo n ye meŋ feŋ sooneyaata Gambia ti. Niŋ ŋa ali dete, ali ye taa fo, haa, kodoolu keeɲaalu, haa, fenkoo keeɲaalu. Ali ye faniyaa fo le jee, Gambia be seefaa le domo la. Ali ye faniyaa fo jaŋ ne, Gambia be seefaa domo la, ŋa wo bondi ali bulu. Parce que Angale bankoolu bee niŋ i fansuŋ kodoo lemu. Nigeria niŋ a fansuŋ kodoo lemu. Sierra Leone niŋ a fansuŋ kodoo lemu. Feŋ feŋ mu Nigeria ti, feŋ feŋ mu Angale bankoolu ti duniyaa kono, a bee niŋ a fansuŋ kodoo lemu. Arabu bankoolu fanaŋ, dinaaroo be jee le, diraamoo be jee. Arabu bankoolu fanaŋ niŋ a fansuŋ kodoo lemu. Faranse le kafuta ɲoo ma, Faransi bankoolu, wolu le ye seefaa dadaa, i ka seefaa ka domo. Seefaa faliŋ buka jii, a buka sele, seefaa bankoolu kaŋ. Bari ɲiŋ kodi toomaalu wolu ka jii le ka sele. Tubaabu duŋ, a jiibee, Swiss franc be jee le, Jamane kodoo be jee, Angleterre la kodoo be jee, Espagne la kodoo be jee, peseta. Bankoo ye a faŋ soto, i ka i fansuŋ kodoo soto le, wo le mu bankoo la sotoo ti. Faransi le dende, Faransi ba, wolu mu joŋolu le ti, wolu ye joŋyaa le ke. Janniŋ i be a fo la m be bo la Faransi kono. Saayiŋ Faransi la kodoo baani foloo, saayiŋ, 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 moolu ye. Yoo, n baadiŋolu, m bee ye a moyi, kumoolu minnu fota, fo Baye Fall Kante le mu baŋ, fo Maam Fall Kante le mu, fo Yaay Fall Kante le mu, m maŋ a loŋ. Bari butuŋ duŋ ŋa a la kumoo moyi le, a ye miŋ fo Ousainou Baye Sankare. There is one thing, hadamadiŋo, hani i niŋ a disagree, no matter how much you disagree with people, i ye muyiloo la kuwo to kuu kendoo, ko i ye i la kuwo loŋ, safaa noo ɲaamiŋ na. Niŋ feŋ wo feŋ fota, i ɲanta i ye a fo la a la kuwo to i ye miŋ loŋ. Nte ye miŋ loŋ Baye Sankare la kuwo to, he is very loyal to the Gambia. Anduŋ a buka jii mondo bula moo bulu, muŋ baata a ka wo le fo i ye. Ɲiŋ ne na moolu ka a fo ko he is not consistent. Ko niŋ a je ɲaamiŋ na a ka a fo wo le ɲaama. Yoo, anduŋ a buka tooɲaa keseŋ, a be a fo la, a be a fo la jamaa le fanaŋ ye. That I know from him. And ŋa a loŋ ko a kata baake ɲiŋ bankoo ye le. A kata baa baa baake ɲiŋ bankoo ye le. I ka moolu minnu toolu kumandi, Maimuna Ceesay Darboe, Fabu Sane, fenka tuduŋ, Suntu Touray. I ye a je, boy, ite muŋ be diyaamu kaŋ ite. Ite maŋ UDP la history loŋ. Ite maŋ struggle la history loŋ. Ite maŋ a loŋ kuwolu keta ɲaamiŋ. N ko i ye ko, Suntu Touray, a ye Ousainou Darboe meet daameŋ to. A ye a meet jamaa la buŋo kono. A ye a meet ɲaamiŋ na. Luŋo miŋ na a ye a meet, niŋ ali lafita n si a fo noo ali ye. Ɲiŋ Suntu Touray. Anduŋ wallahi billahi tallahi nte fanaŋ ye a fo la ali ye. Suntu be baluuriŋ, kuu maŋ ke a la. A ye Ousainou Darboe meet, a bota daameŋ to, a taata jamaa le yaa, a ye a meet ɲaadii le. Kabiriŋ a bota wo to faŋo to, a ye moolu minnu kumandi puru wolu si a kata ate niŋ Ousainou ye ɲoo muta, walla wolu si a suusundi Ousainou bala. Anduŋ a ye a meet waatoo miŋ faŋo la, I can tell you all that. Woto boy, ite maŋ a loŋ i ka muŋ fo. I maŋ i fo kumoo loŋ. Maimuna Ceesay Darboe nak, honestly speaking, I cannot say much about her. Because ŋa a loŋ ko, horomoolu be a niŋ Ousainou teema, aniŋ buuɲaa nuŋ. Fo janniŋ a be moolu la free delivery of our taxpayers' money, i be kara ka a dii a la, a diyaata a ye ɲaamiŋ na, a jafuruta. A ye Ousainou neŋo kumaasi, ka Ousainou neŋ, anduŋ Ousainou fele a ye moo muŋ horoma. a ye a buuɲaa. I remember one meeting muŋ ye a loŋ ko, boy, n ka diyaamu ite le de, i lamoyi neke neke. N hakiloo be a kaŋ meeting kiliŋ Bakoteh, a keta nuŋ wo le to. Wo tumoo kiliŋ Baso be walariŋ, Adama Barrow lafita a faŋ forcer la, walla Adama Barrow ye a faŋ forcer. Maimuna Ceesay Darboe bota America, a naata wo meeting-o to. She was there. Ousainou, I remember people that spoke in that wo meeting-o to. I still remember a lot of people. Moro Balde diyaamuta wo meeting-o to le. Musa Jammeh, Angleterre, a diyaamuta wo meeting-o to le. Suleiman Saho, a diyaamuta wo meeting-o to le. Suleiman Saho diyaamuta wo meeting-o to le. I think I remember, yeah. Those are the people that I remember very well, very well known people. Minnu ye a loŋ ko n si remember. Ousainou Darboe diyaamuta. A ye Maimuna Ceesay Darboe, a ye a address very politely. Moo bi ka a fo keebaa faŋo, I'm very sorry to use that word. But a ye address le ka yitandiroo ke a la ko United Democratic Party mu a la party le ti. UDP belongs to Maimuna Ceesay Darboe. Wo tumoo kuruŋyaa semboo be walariŋ baake. Bari ɲiŋ moolu ka tara ɲiŋ kuruŋyaa bee la, wallahi, Ousainou si kata i fee, aniŋ i si kuu ke, a si a faŋ majiyee, anduŋ a ye a loŋ ko i be kuruŋyaa la. Ousainou mu wo moo siifaa le ti. I ye a loŋ, niŋ i maŋ moo loŋ, i maŋ moo loŋ doroŋ. Bari luŋo be sii la, Gambia diŋolu be Ousainou Darboe loŋ na. Wallahi. Kuu kiliŋ ne, a be diyaa la ali ye, ali be a loŋ na a ye diyaa ali ye, walla ali ye a loŋ a ye diyaabaliyaa ali ye. Woto m be duwaa la, niŋ ali be a loŋ na, a ye ke niŋ diyaa la, parce que wo le be ke la alitelu fanaŋ na mantaa beŋo ti. Niŋ ali taata a loŋ otherwise la, a be naa ke la Gambia bee la nimisoo le ti, anduŋ Ala maŋ bee tanka la wo la. Boy, n ka miŋ fo i ye, n lafita i ye hakiloo tu baake. I ka ɲiŋ minnu bee fo teŋ ko Maimuna Ceesay Darboe, a ye motoo le saŋ, a ye a dii, a ye naŋ naŋ. Bai Sankareh wo loota laminto nuŋ. Very few of Gambians wolu le be loo la jee. Facing a dictator, muŋ ye a loŋ ko telephone julu te naa teema. Facing a dictator, muŋ ye a loŋ ko i bi ka tara siiriŋ America, i ka diyaamu radio le to, walla i tara feŋ kariŋ teŋ. Bari i ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, i ye taa i ye i ɲaa tiriŋ a la, i niŋ a ye diyaamu. Walla i ye a confront directly. Ke niŋ a ye a tara i dunta wo to, ite maŋ faalu kanteleŋ baŋ fo, yaayi faalu kanteleŋ fo jamaa leŋ. Woto niŋ a ye a tara i be wo dulaa to, i be maaboriŋ. Kaatu kee jamaa le maabota jee. Kee jamaa le fintita jee fanaŋ de. Woto Bai Sankareh ye domandiŋo muŋ ke, ali a murundi a la. Anduŋ let me tell you one thing, moolu ka tara, hadamadiŋolu ka a fo, i ka i use le, i be i use kaŋ ne, i be feŋ ka kaŋ. Hadamadiŋo, niŋ i maŋ nafaa soto, moo bi ka i use. Niŋ feŋ wo feŋ maŋ, if anything that is not usable, moo bi ka wo use. Pa Manneh ka nafaa le soto. I si a use noo puru a ye feŋ ne ke. Wo feŋo ɲiŋ a si a ke noo le, i ye naa use puru a ye a ke. But anything that is not usable, moo bi ka wo use. Woto niŋ Bai Sankareh jokoyita, moo te a use la. Because i la mindset is very limited. Nte, I'm not here to speak on behalf of anyone. Nte be diyaamoo le fo kaŋ muŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu la ɲaato taamoo wo le mu tooɲaa ti. Anduŋ Bai Sankareh ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ NPP diŋolu maŋ a horomee, maŋ a buuɲee, i maŋ ɲaŋ na ka a dooyaa. Because a ye kuu jamaa le ke NPP ye. And in addition fanaŋ, let me tell you, na luŋo miŋ na NPP moolu ye decision-o taa ko i be NPP loo la, walla a jarita i ye kuwo bee la puru NPP ye loo. I remember, Bai Sankareh aniŋ Dembo By Force, Lamin Cham, ɲinnu ye nte attack le personally. Nte Pa Manneh muŋ ka diyaamu. Because they wanted to install NPP. A kirimbasoo muŋ kumata jee, wo keta moolu bee ɲaa la le. Muŋ keta Bai Sankareh la jee fanaŋ, wo fanaŋ keta moolu ɲaa la le, boyo. Woto Bai Sankareh wolu de played a tremendous, a to duŋ faŋ participation, ka a je ko NPP ye loo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ ali maŋ wo horomaa, ali maŋ a buuɲaa, ali maŋ ɲaŋ na a dooyaa la. Bari Bai le ye a ke. Hadamadiŋo i taa mu muŋ ti, niŋ i ye a tu jee, i ka taa i je feŋ ne kono muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Anduŋ UDP is always open. Niŋ n ŋa ɲiŋ fo doroŋ i si a fo ko, probably i si a je ko, n be part le taa kaŋ because I want Bai Sankareh to come to UDP. Hani. Wallahi, nte lafita miŋ na, hani ɲiŋ kacca kunfiŋo miŋ be diyaamu kaŋ, ɲiŋ Mam Faal Kante. Nte Sawo niŋ Diino, ate faŋo ye tara UDP. N Sawo niŋ Diino. Because n ŋa a je ko i la taroo UDP, Wo le mu bankoo kanandoo, i be wo le to. Anduŋ niŋ bankoo kanata, ntelu bee ka ɲiŋ muŋ kumbu, m be n foɲo la a la le. Woto niŋ n ko Bai Sankare ko a ye muru, a bota daameŋ to, Bai Sankare wolu le ye UDP loo. Bai Sankare wolu le ye keloo ke UDP. Niŋ moo muŋ haaɲita, fondinkee wo fondinkee haaɲita UDP bii, it's because of Bai Sankare wolu. Woto niŋ ntelu maŋ wo seyindi Bai Sankare wolu la, n fanaŋ be i nakari la le. Ɲiŋ dammaa le ye a tinna n ka diyaamu a ye, n ka a fo a ye ko, a ye muŋ na, itelu le UDP loo, itelu le taa mu UDP ti. Woto Bai Sankare wolu, they have a part muŋ ye a loŋ ko, wolu mu itelu le fanaŋ taa ti United Democratic Party. Ali naa ali ye ali taa taa, ali taa ali ye taa dookuwo ke, ali ye bankoo bondi ɲiŋ tilimbaliyaa kono. Because Bai Sankare, nte niŋ ite bee ye a loŋ ne ko, Adama Barrow maŋ tara kuu kende la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Anduŋ niŋ i lafita tooɲaa fo la, i ka wo fo le. So ite faŋo ye a loŋ ko Adama maŋ tara kuu kendoo la. Still you want to help Adama. I ka kanoo muŋ fo bankoo ye, wo kanoo muta. I ye loo i ye faasaaroo ke bankoo la kuwo la. Tentiroo, jayiroo, a be moolu ye munnu ye a loŋ ko i ka a lamoyi. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, paa Mane, ali abaraka baake ali lamoyi kuu ɲiimaa la.